İyi günler arkadaşlar. 9. dersimize hoş geldiniz. Bu derste şömine çizeceğiz. Salonu tamamlamaya çalışacağız. Bir de bu döner merdivenimiz var. Öbür derse sığmadı, uzayacak diye ben bu dersi aktardım. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bunu şablon olarak bunu kullanacağız. Nasıl yaptık? Onu ben size bir anlatmaya çalışayım. Buradan geliyorum, circle'ı alıyorum ve buna diyorum ki 14S olacak. 14S olacak. Şöyle bastım ve bunu da 90.3 aldım. Çünkü öyle denk gelmiş. Buradan geliyorum. Şurayı kapatayım. Buraya şu anda gerek yok. Buna geldim ve buradan geldim. Find Center ile ortasını buldum. Buradan geldim. Şuradan şöyle 236.9 dedim. Almadı. Şöyle çıkalım şuraya. Belki de aşağıda kaldığı için. 236.9 dedim. Evet. Burayı geldim. Divide dedim. Ve burayı ben 16.9 yapacağım. 16.9'a gelmesi için kaç segment lazım? 14 segment yok. 13. Evet 14 segmente bırakıyorum. Tamam. Yani aşağı yukarı 17 santim olacak her bir segment. Sonra geliyorum line'a basıyorum. Şöyle kırmızı eksende geliyorum. Buradan da 236.9 çıkıyorum. Buradan da burayı bu şekilde kapatıyorum. Sonra tekrar line'ı alıyorum. Ve şuradan şöyle şuradan geliyorum. M'ye basıyorum. Kontrole basıyorum. Şuradan şuraya geliyorum. Çarpı 13 yazıyorum. Evet bu tarafı bu şekilde böldük. Yani burada merdivenlerin hizasını ayarladık. Şimdi gelelim merdivenlerin genişliklerini ayarlamaya. Orbite basıyorum. Line'a basıyorum. Buradan geliyorum buraya. Buradan Q'ya geliyorum. Şurayı önce seçiyorum pardon. Şurayı seçiyorum. Q'ya basıyorum. Edge'a basıyorum. Buradan şurayı işaretliyorum. Kontrole basıyorum. Buraya geliyorum. Burada da çarpı 13 diyorum. Evet bunlar da şeylerimiz. Şey deyip duruyorum yani şey demek de güzel değil kusura bakmayın. Bazen kaçırıyoruz, kaçırmamak lazım. Bunlar merdiven basamaklarımız. Şimdi bu basamakları ben sırayla alacağım. Şuradan alayım. Geliyorum bunu M'ye basıyorum, P'ye basıyorum ve 16.9 yukarı çıkartıyorum. Evet. Sonra geliyorum bu şekilde gidecek. Ters gitmeyelim de terse düzü fark etmez bunda da. Evet. Sonra geliyorum. Şunu alıyorum. Şurayı alıyorum. Move'a basıyorum. Kontrol'e basıyorum. Şuradan şöyle buraya geliyorum. P'ye basıyorum ve çift tıklıyorum. Şunu siliyorum arkadaşlar karışmasın diye. Sonra buraya geliyorum. P'ye basıyorum. Kontrol'e basıyorum. Şu kenarından tutuyorum ve şuraya getiriyorum. Sonra P'ye basıyorum. Çift tıklıyorum. Ve bunu da karışmasın diye siliyorum. Sonra buraya geliyorum. Move'a basıyorum. Kontrol'e basıyorum. Şu köşesinden tutuyorum. Buraya geliyorum. P'ye basıyorum ve çift tıklıyorum. Sonra şöyle hafif dönüyorum. Tekrar buraya geliyorum. M'ye basıyorum. Kontrol'e basıyorum. Köşeden alıp bakın yanlış olduğu zaman olmuyor. Çünkü bunu silmemişiz demek ki. Çünkü kabul etmedi. Yer doğru gelmedi. M'ye bastık, kontrole bastık, geldik şuradan aldık. Bakın tam oturması lazım. Aklımızdayken silelim. Şurayı sonra işaretledim. P'ye bastım ve çift tıkladım. Geldim, M'ye bastım, kontrole bastım, ucundan tuttum. Buraya geldim, P'ye bastım, çift tıkladım. Geldim bunu sildim. Sonra tekrar geldim, bastım, kontrole bastım. Yanlış yapmıştım çünkü. Tam yerine geldim, P'ye bastım ve çift tıkladım. Arkadaşlar işlem bu şekilde gidecek. Ben bunu bitireyim. Bunu şöyle gelelim. Make group yapalım. Make group yaptık. Ondan sonra gelelim. Şimdi buradan circle alalım. Önce pardon O'ya basalım. Şöyle biraz dönelim. Sonra gelip circle'ı alalım. Buraya koyalım. Page'e basalım. Şöyle gelelim. 15 santim yapalım. Sonra burayı alalım. Şuradan şöyle 236.9 enter diye. Sonra gelip burayı da bir boyayalım. O da buraya gelelim. Şuradan P'ye basalım, kontrole basalım ve 75 santime çıkartalım. Evet. Döner merdiven bu kadar arkadaşlar. Bundan sonraki kısım şu. Ben bunu şu şekilde çevirdim. Buna aynı şekilde olsun diye. Sonra da şurasını uzattım. P'yi aldım. Tabii önce içine gireceğim çünkü artık bunu şey yaptık. Aslında bunu şöyle yapalım. Bunu patlatalım.
explode yapalım. Çünkü bu artık bununla beraber yürümesi lazım. Ya bunu yürütmeyeceğiz. Bu hazırı kullanacağım da ben size göstermek istiyorum. Bunu alalım ve bunu make group yapalım. Bu şekilde. Sonra ben burayı aldım. Şurayı aldım. Bu yerine geçtiği zaman ki mesafesini ayarlamak için size nasıl yapıldığını göstereyim. Buradan aldım böyle uzattım. Bu kadar. Kaç santim uzatmam gerekiyormuş ona bakayım. Şuradan şurası 98.6 uzatmam gerekiyormuş. Buraya geliyorsunuz, içine giriyorsunuz ve bunu 98.6 santim uzatıyorsunuz. Bu kadar. Sonra gidip yerine yerleştiriyorsunuz. Merdiven bu kadar arkadaşlar. Merdiven işimiz bu kadar. Tabii bunu kullanmayacağız, biz bunu kullanacağız. Çünkü buraya monte edildi, yeri ayarlandı ve bunu burada bitiriyoruz. Merdivenimiz bitti, şimdi gelelim şöminemizi yapmaya. Önce şu çatı katını bir kaldıralım. Çevre duvarlarını kaldıralım. Sonra bu döner merdiven, İzmir döner merdiven, sağanlık merdivenini kaldıralım. Bu sağanlıklı merdivenin şeyi burada kalmış. Biz onu tekrar geri alalım. Demek ki onu biz yapmamışız, bağlamamışız. Bu sağanlıklı merdiveni şöyle alalım. Şöyle alalım. İçine girelim. Bunu da içine girelim. Bunu burada patlatalım. Pardon şöyle içine girmeyelim. Bunu şurada patlatalım. Export yapalım. Burada şurayı da bir export yapalım. Bunda başka yer var mı? Şunu da bir export yapalım. Bunlar çünkü hepsi tek parça olması lazım. Burada başka bir şey yok. Şöyle hepsini alalım. Şöyle olmadı onun çünkü şöyle olmadı biraz yukarı alalım. Şöyle alalım. Şu taraftan gelelim. Şöyle seçelim. Dikkatli seçelim ki başka yere sıçratmayalım. Evet. Şimdi gelelim bunun üstünde sağ klik yapalım. Ve make group yapalım. Şimdi gelelim bunu burada sağlıklı merdiven diyelim. Üstüne gelip şöyle atalım. Evet şimdi attık. Doğru mu yaptık bakalım. Evet doğru yaptık. Bu tip şeyler oluyor. Sağlıklı merdiveni izledik. Salonumuza geldik. Bunu doğaçlama yapacağız. Şöyle buradan geliyorum. Şuradan şuraya bir 110 santim alıyorum. Güzel. Şuradan komple çekelim arkadaşlar. Bakın kırmızı eksen olması şart. Bu eksenler önemli fakat kırmızı eksende seçtiğim değil mi? Yamuk gibi duruyor. Bakalım yamuk mu? Yani bizim gözümüz aldanabiliyor çünkü bu tip şeylerde. Yok yamuk değil. 110 aldık. 110 santim aldık. Buradan kaç santim almamız lazım? Şöyle aşağı doğru geliyorum. Bir 20 santim alıyorum. Şöyle 20 santim aldım. Şuradan da şöyle geldim yine. Kırmızı eksende çektim. Burayı aldım. Dediğimiz gibi olmadı. Buradan aldık. Şöyle bir 25 santim çektik. Evet. 25 santim çektik. Sonra geldik şuradan. Şöyle bir 5 santim aşağı indik. Pardon inemedik. Basmıyormuşuz yine. 5 santim aşağı indik. Şöyle geldik şuraya. Buradan da geldik buraya. Bakın bu kapıyı biz bu kadar yapamayız. Çünkü burada kapının şeyi var. Biz bunu mecburuz geri alacağız. Buradan geleceğiz ve şuraya kadar geri alacağız. Bunu da buradan geleceğiz. Buraya kadar geri alacağız. Evet. Burayı da 2 santim kadar daha bir geri alacağız. Şöyle 2 santim daha geri alacağız. Pardon şöyle 2 santim geri aldık. Orbite bastık, döndük. Buraya geldik şuradan 5 santim aldık. Şuradan şöyle geldik. Yanlış taraftan aldık tabi. L'ye bastık. Yeşil eksende 5 santim yaptık. Buradan geldik. Şurayı aldık. Böyle şöyle içeri doğru 5 santim aldık da 5 santim güzel oldu mu diye şöyle bir bakıyorum. Biraz zayıf geldi bana. 5 santim fakat şurası da 5 santimdi. Şurası da 5 santimdi. Evet. Şöyle alıyorum. Buradan kontrole basıyorum ve şu köşeden tutup şuraya yapıştırıyorum. Sonra şurasını pardon. Biz bunu dışarıda mı yaptık? Yok tamam içinde yaptık. Bir daha şey yapmıştım. Çünkü bu salonun içinde olması gerekiyor. Salonun içinde olduğunu nereden anlıyoruz? Bakın duvarlar salondu. Biz şu anda içindeyiz. Şimdi şuraya geliyorum. Şurayı bir ortadan ikiye böleyim önce bir. Evet şöyle ikiye böldüm. Sonra da şurayı bir ikiye böldüm. Şöyle yaptım, böyle yaptım.
Sonra geldim şurayı şöyle seçtim. M'ye bastım. Kontrole bastım. Geldim şu tam ortasından bunu dedim. Çarpı 3 dedim. Evet. Bunlarla işimiz bitti. Böyle yaptık. Şimdi şöyle gelelim. Şunu böyle aldım. Geldim aldım. Bunu silmem lazım. Çünkü burasına gerek yok. Bunu E ile de silebiliriz de ben ağız alışkanlıklardan kurtulamadım. E'yi aldım. Şunları da şöyle sildim. Evet. Şurayı da silmemiz lazım. Şimdi geldim. Burası şuradan şurayı şöyle alayım. Burayı da burası artık şömine. Şöyle O ile döneyim. Burayı F ile bir 5 santim daha içeri alayım. Ve bunun içine materyal atayım. Şöyle gelelim buraya. Buradan materyallerden şu glass'tı. Şu glass'ı Ctrl Z dedik, Ctrl Z dedik. Tamam burası tamam. Ve geldik onu buradan yaptık. Neden olmadı? Şöyle yaptık. Olmuş da biz göremiyormuşuz arkadaşlar. Bazen gözümüz görmüyor hakikaten. Burayı cam yaptık. Şimdi şurada da kitaplık gibi düşündük. Burayı da. Şurayı da alalım. Şöyle divitle burayı da şöyle, evet 4 segmente bölelim. Şöyle gelelim kırmızıdan. Şöyle buradan da geleceğiz kırmızıdan. Bunları biz, evet. Bunları geleceğiz buradan. Bu sefer yeşil eksende çekiyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Burayı aşağı mı yapalım, yukarı mı yapalım? Şurası kaç santimdi? Daha bir alalım bakalım üzerine. 22,5 santimmiş. Aşağı doğru yapalım. 2 santim pardon. Şöyle 2 santim. 2 santim aşağı geldim. Aldım. Burayı aldım ve ben şöyle çektim. Evet. Burayı da tekrar geldim. 2 santim aldım aşağı doğru. Burayı da buradan böyle çektim. 2 santim. Sonra buraya da geldim. Line'la aldım. Buraya geldim. P'ye bastım ve çift tıkladım. Böylece bu tarafımız oldu. Aslında öbür tarafa uğraşmaya gerek yok. Şöyle alacağız bunu buradan. Kontrole basacağız. Ve şu köşeden alacağız. Buraya tam köşemize koymamız lazım ki. Evet koyacağız. Bu kadar. Evet bu kadar. Şimdi buna gelelim. Şöminemizin rengini verelim. Şöyle B'yi alalım. Altı alalım. Şuradan alalım. Aslında bütün şömineyi seçelim. Şöyle seçelim B diyelim. Üstüne atalım. Tek şurası cam olacaktı. Şurası. Burasını cam yapalım. Geliyorum oradan. Şu gözlüğe basıyorum ve bütün şeyleri indiriyorum. Dışarı çıkıyorum, ortuyorum. Bütün malzemeleri aşağı indiriyorum. Şömine görüntüsünü buradan şöyle alalım. Götürüp şöyle içine yerleştirmeye çalışalım. Şimdi şömineyi yerine koydum. Şimdi buradan geliyorum. Yine giriyorum salonun yerini şundan yapıyorum. Yer döşemesi bu olsun diyorum. Sonra geliyorum. Buradan şu halıyı alıyorum. Şöyle getirdim halıyı. Şöyle koydum. Şu köşeden tutup şuraya yerleştirdim şurada. Evet. Halı da böyle dedim. Sonra geldim şu koltuğu aldım. Dedim ki şöyle gelsin, böyle dursun. Şöyle pardon, O'ya basalım. Evet. Şurada masa sandalyeler var. Bunları aldım. Buradan tuttum. Şöyle getirdim. Şunu tam şuraya bıraktım.